Avatangiisinut naalakkersuisoq Mala Høy Kukko tamassa. Tassa isumaqatigiissummi ilaatigut allaqqavoq kommunit Nukissiorfiillu ikuallaaviit kiassaarnerulernissaanik suleqatigiinnerunissamillu kaammattorpasi. Unali kaammattuineq piumasaqaatitaqanngilaq. Qanoq ilillusi kaammattuineq piinnarlugu piumasarsi pisinnaagassiuk? Uani erseqqissaatsoliissaaq naalakkersuisuninngaanniit mannginneq aningaasani aasaq, aningaasani annertukkaanni tapiinikuuvugut innaattagissiulit taakkua alernissaat, upalinnik ikiuattaaviit alernissaanni. Aammali kommunip pisussaapiivaa nammineerluni pilersaarusiussattuni kiisali aamma aningaasat 250.000 kronit kommuni tamaginni tapernikuuarput taakkuatti alertuarneqassapput pilersaarusiortuarnissaanni. Imaappa qularnarpa tassa kommunit qanorluunniit aningaasat atorsinnaavaat? Eeqqi, aningaasat taakkua alerfissaminnik alissapput pilersaarusiornerminni eqqagassat aatsaaviittugut pilersaarusiortuarnerminni alissavaat taakkua 250 kroner. Aamma imaaliallaannaq tunniunneqassanngitsoq kisianni soorunalimi suliaat aatsaaviittugut taakkua aningaasat tunniunneqarumaarput. Aasiaat tassa Qasigiannguillu aamma erngup nukinganik nukissiuuteqalernissaat anguniarparsi. Qanoq tamanna piviusorsiortigiva? Uani Aasiaat aamma Qasigiannguit eqqarsaaliittugut Savaalaagooq Tuutti apersorneqarama naalakkersuisut tassani eqqaavara suliaq uninngaleqqaarattaripput kisianni Inatsisartut kaammattorpaannga suliaq uppalinni Inatsisartut oqariartuuteqarput suliaq eertaqqittariaqartoq taamaasilluni uagut naalakkersuisuninngaanniit tamanna aamma suliaq aallarteqqipparput. Pilersaarummik qanoq piviusorsiortigiva? Tamatta inuiaqatigiinni sunniulissaat tikipparput taassumali inuiaqatigiinni sunniulissap takulikkumaarpaa inuiaqatigiinni qaniikkumaarnersoq. Taava tassani tamatta killitsimavoq. Tassa akisuallaassappat piviusunngornavianngila? Takujumaarparput taassuma nalilersuinerup qanoq ikkumaarnera. Tamatta oqaatigisinnaanngilaq imaassinnaavoq attaaluulluni periaatini takkuttoqartoq taamaammat pissanganarpoq. Aap. Nunatsinni massakkut innaallagiaq kiassarnerlu tamakkiisoq 70 procentiuvoq nunatsinni tamani. Tamanna tassa uani isumaqatigiissummi taanngilarsi qanoq qaffatsiginiarnersoq. Qanoruna qaffatsiginissaa anguniarpisiuk? Soorunalimi naalakkersuisuninngaanniit takorloorparput siunissaq aggerseq uasinniilu pitsaanerpaartarmi alivittuarnissarput soorlu Teriiminngaanniit seqernup nukinganinngaanniit aamma anerseq alertuartugu anersiminngaanniit kaavittoq kiisali aamma imeq angiliilu uppalinnik mikiliilu alertuarneqarnissaa uani. Qassit procentiussavami? Oqaatigisinnaanngilara kisianni pilersaaruteqarpugut ukiuni aggersuni sektorplanimi aaqqissuittut aallartippugut taannali takortuugaagut tuttiani naammassinissaa ukiassagut naatsorsuutigivarput. Mala Høy Kukku, tassa pilersaarutit ukua piviusunngortinnissaat qulakkeersinnaaviuk? Qulakkeersinnaanngilara kisianni suliaq aallartipput, tuttianimut takissavarput kisi pilersaarutit takorloorsimaneripput. Yes, Mala Høy Kukku, qujanaq aggersinnaagavit. Qujanaq aamma.